Hola chicos. Bueno, el día de hoy voy a hacer un tutorial de slime. Bueno, el día de hoy yo voy a poner un jabón líquido Ariel para lavar la ropa, plasticola, puede ser la transparente o esta, colorante alimentario o acrílico de su preferencia, un recipiente y algo para revolver. Empecemos. Primero empezamos echando la plasticola. Bueno, yo eché una cantidad así. Voy a echar lo que vos quieras. Acá está mi hermanita, pero sí de estas manos. Bueno, luego le echas el colorante. Bueno, y lo mezclas. Porque en mi caso yo elegí rosa flúor. No, que te vas a manchar. No. Yo elegí rosa flúor. Pero con el blanco siempre queda color pastel. Está rosa, Emma. Muy bien, rosa. Bueno, ahí está. Queda así, más o menos. Bueno, a mí me quedó así. Les voy a mostrar bien después porque ahora... Espera, mi amor. Y ahora se llegó el momento de usar jabón líquido. Yo agarro la tapita y le echo siempre. No toques, Emma. Tiene pata así. Espera, mi amor. Así. Espera, aquí voy a echar de más. Me va a quedar duro. Bueno, vamos echando de a poco hasta que se den cuenta que tiene la consistencia. Y no echamos de más porque se puede ir. ¿Qué pasa, bebé? Espera que tenés que revolver. Pasamos todo para ese lado. Espera, que tengo que juntarlo todo, porque si no va a salir esa parte sola. Y después igual se puede agarrar con el mismo slime que hiciste. A mí me falta un poco más. Lo voy echando de a poquito. Yo tengo un pincel y estoy usando la parte del mango para no ensuciar, pero bueno. ¿Qué, bebé? Mira. Falta. Espera. Bueno, dale, revuelve. Dale. Revuelve. No, tenés que revolver. Así, porque le falta. Así, mira. Ojo, Tati. Uy. Chicos, una vez que tengan el slime así, es el momento de agarrarlo con sus manos y empezar a mancharse. Esta es la parte sucia. Da un poquito de asco si es la primera vez que lo haces. Si no, ya te acostumbraste. Pero el tema es ir revolviéndolo para que no se te quede así pegajoso. Y Emma está usando la plancha. Dije que no usemos. Dios. Ok, ahora como ven no tengo nada en las manos, casi nada. Y tengo acá porque estaba todo chicloso y además él me hizo que se me caiga el celular. Porque me empezó a tocar todo y ahora se fue para allá, así que por eso lo volví a poner. Ya me está quedando, nada más me estoy sacando los restos, como ven. Y está re lindo, espero que lo hagan para cuando les muestre cómo me quedó. Y les muestre bien porque ahora no está todo enfocado el coso. Bueno, esto es cuestión de práctica, ¿ok? Yo ahora hice mucho y como cuando yo iba haciendo chiquitos, no sabía que se pegaba tanto cuando era más grande cada vez, o sea, y hay gente que lo hace re grandote y mira cómo me quedó, lo que estuve yo para hacer esto. Tuve cerca de 10-15 minutos y con los otros me tardaba 5 minutos, así que me tardé más que el doble. Bueno, ahí está quedando. Porque los más grandes está recopado porque mira, ahí está. Así me quedó el plato.
como si recién se los hubiese mostrado, ¿ok, chicos? Y nosotros, les juro que es el mismo porque hasta recién le estuve sacando todo lo que tenía para que parezca que ni lo usé, aunque lo usé. Y ok, me ensucia más yo que el plato, obviamente, pero porque no es que estuve usando todo el tiempo el plato. Yo una vez que ya sabía que tenía